Amazwe asuka mbombozone ezwekazi iAfrika athe angungelana eKapa ezoxoxa ngeendlela zokulungiselela ezamandla norhwebo kweli lizwekazi. Obekuphala phambili kukusuka kwinkqubo yokusebenzisa amalahle ukuza kwimithombo ecocekileyo enjengomoya nelanga. Gwede Mantashe uhlabe ikhwelo kumazwekazi eAfrika ayeke ukuxhomekeka kumazwe asentshona kurhwebo lwezamandla. One of the things that we must actually keep our eye on is the state of intra-Africa trade. Why is it attractive for a country in the continent to import fossil fuel from everywhere else except from the continent? Kwezi veki zimbalwa zigqithayo uMzantsi Afrika uthe wambandezeleka kumngeni wocimicimi wombane. Kukho amakhwelo afuna umphathi kwa-Eskom Andre De Ruyter ehle esihlalweni. If you look into the cost of load shedding, almost half of it happened in the last financial year under the current CEO. To me, that communicates a strong message to the CEO himself to appreciate that the cost of load shedding to the economy is unbearable, rather than me calling for him to be fired. Isebe lezamandla lithi kukho iinkqubo zokuthenga izixhobo zokuncedisana nobuxhaka-xhaka bezamandla. Thule Joka, kwiindaba ze-SABC ndiseKapa.